Hi, I'm Sakura Sensei. Welcome to One Point Japanese with Sakura Sensei. Today, we're going to learn 3 cozy winter words. スリッパ、スリッパ、 Slippers. 私はスリッパを履きます。私はスリッパを履きます。I wear slippers. 暖炉、暖炉、 Fireplace. 暖炉の前で本を読みます。暖炉の前で本を読みます。I read a book in front of the fireplace. マグカップ、マグカップ、Mug cup. マグカップでお茶を飲みます。マグカップでお茶を飲みます。I drink tea with a mug cup. Let's review today's words. スリッパ、 Slippers. 暖炉、 Fireplace. マグカップ。 Mug cup. Great job today, everyone. 今日のレッスンはこれまでです。Keep practicing and stay warm this winter.